3-2-2. Kallis. Ma olen käinud poes ära, aga ega mul raha vist jätkub ainult 9 leiva jaoks võib-olla. Ega ma seda ka täpselt ei tea, mis me õhtul teeme. No minu poolt on sul alati meelelahutus olemas. Jah. Aga sellega nii palju on raha või? Et nagu... Ei, sa mõtled, et lisavarustust õhtuseks võimlemiseks. Jah, midagi kaunist, maitsvat. No, ikka on, selle jaoks on alati raha. Tore.